Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no los nag kawg li, ces rov thaij kuv tus lau qaib txuam ib no rau peb tau saib na. Saib kev lom zem na, ob hnub no ces qua kiag no na, nyaum kiag lawm ntag na. Nqa cov mus dib hav zoov ces ywj siab lawm ntag na. Qua kiag. Qua kiag li qhov nej hnov no na, tus no coj mus dib tuaj zoo tag tag li thiab na. Hais li cas hais los qaib txuam lawm ces coj mus dib ces yeej tuaj li ntau xwb na. Koj dib 10 tus ces tshuav ob tug tsis tuaj xwb ne, ho dua li cov ces puav leej tuaj na. Tiam sis mas hmoov tsis zoo rau yus thiab nws. Kuv coj mus dib tuaj dib muaj ib kaum tus lawm na, tuaj tag nrho tab sis mas muaj tej tus ces mag tau, muaj ob tug mag tau, nriaj hlua tsis qub qub ces tsis tu ces ya lawm, tsis tau thiab ne. Ho dua li cov ces tuaj ces pom kuv tag li xwb na. Tuaj ces zoo nkaus li tus qaib no thiab yus hmoov tsis tshua muaj hum mus ua ke xwb ces muaj sav thawj thawj tug na, ces dua li cov los sav tag li sav xwb. Pom koj kog ya los, deb dawb ya los ntshai, dhia tej liag nram no lawm. Los nag kawg hnub no huab cua no li thiab na. Hnub no twb yog lub hnub tim 10, pes tsawg ub, 20 pes tsawg ub, 24 los 25 lub ib hlis ntuj. Ho lub Nyab Laj ob hlis 21 rau hnub no lawm na. Ces qaib los kuj nyaum txaus lawm thiab. Tsuas nyaum txog txij no thiab xwb lauj, qaib dib. Cov no ces yog tsis yog qaib dib, yog qaib txuam no ces nyaum tag li no thiab xwb. Yog tias muaj poj nrog no mas haj tseem nyaum dua no ne tsoom phooj ywg ne, yog tsis muaj poj no ces tsuas nyob li no thiab qua li no lawm xwb. Yog koj nqa kiag ib tug poj thiab nqa kiag ib tug tuaj khav ntag mas ub, ua vaj huam tag tag li os. No ces coj mus cuab ces zaum no ces tseem kav tso hauv av lawm li na, tsis tag ntshai qaib qus li na. Qaib qus tuaj ncaws los yeej ncaws li ntag na. Coj mus cuab ob zaug, tuaj ob tug mas dim tag nrho tsis tau noj, khuv xim tshaj plaws. Cia zaum no kho tsis kom ruaj ruaj rau mam rov qab mus ntaus dua na. Cov tsis ces ntev ntev los lawm tau ob lub xyoos ces xav tias ntshe tseem ruaj no ces coj mus cuab ces tsis mag, mag tau ces tsis ruaj ne, qaib nriaj ces tu ne. Qaib qus mas tsis yog yooj yim lawm, peb cuab qaib ncuav, cuab qaib ncuav mas tsis tu tab sis mas koj coj mus cuab qaib qus thiab koj cuab cov qaib ncuav qus qus es tsis tau khi dua ho li na, cov ntawd thiab qaib qus mas nriaj mas paub hais tias tsis khov thiab tsis khov no na. Ho yus tej qaib yus khi khi kam lawm seej seej hlua lawm ces koj cuab ces nws tsis nriaj ne, nws tsuas nriaj me me xwb ho. Qaib qus mas thiaj nriaj loj tiag lauj, plig plawg plawg no cuag li yam npaum nkaus li yus muab khi ntawd yus fiav ntag na. Saib saib qua saib nej puas nrog kuv nyiam na, ho raws li ntawm kuv mas qua li no xwb los kuv yeej nyiam li 90% lawm na. Tshuav ib tug me nyuam ntsuag laus nyob tod thiab, tus tod kuj yog nab ib thiab, qua kuj zoo kawg li thiab ne. Tab sis nws tseem yau yau ces tsis tau kam qua na. Ib pliag saum no kuv coj peb mus saib. Nws kuj yog qaib liab xwb, cov kwv tij phooj ywg sawv daws nyiam qaib no ces qaib ces phem phem awb no xwb na. Sim nyob li ib yam peb sij hais hais uas yog tias tus zoo zoo los dib tsis tuaj ces yus kuj tsis muaj laij thawj dab tsi, Tshwj xeeb nej mas ho tej nej nyiam yog li cas ua qaib no ces yug ces muaj ntau ntau ob peb yam neeg nyiam na. Ib txhia no ces lawv cov lawv nyiam ncaws cuam ua tau ne, ho kuv mas yus ho tsis tshua nyiam fab kev ntawd. Yus ho nyiam qhov es tias dib tau noj li na, kuv nyiam mus dib qaib cuab qaib ua si. Tom tej hav zoov tias koj laim si rau qua li muaj ib kaum suab tej xwb qaib qus tuaj ti nkaus ntawd lawm. Ces cov ntawd yog cov hom kuv nyiam ne, ho cov koj nqa qua tag hnub los tsuas qua khoob xwb, qaib tsis tuaj thiab zoo nkauj los zoo khoob xwb no ces cov ntawd ces tsis yog hom kuv nyiam na. Hais tiag tiag los no mas kuv tseem nyiam yam nws yog yam daj thiab qaib tseem dib tau noj thiab mas li ntawd mas yog raug siab tag nrho nyob li ntawm kuv ne, ho ntawm nej mas tsis paub ho tej nyias nyiam nyias li cas ua lawm. Seeb seeb xwb na. Yog koj ntes tau kab no koj cuab ces yeej los noj kab ntawm tes thiab. Los tag li no saib kuv cuab rov qab los na. No ne. No xwb, peb xauj li no xwb. Kuv coj peb mus saib tus me nyuam ntsuag los me na, tus ho qua yim zoo ntsis tus no thiab kuv nyiam ntsis tus no thiab na. Sis mas cia kom qua los xaus laus saib puas zoo yam tus no thiab. Zoo na, kuv coj peb mus saib tus me pem no ne. Ub, hnub no yog ib hnub no kawg nkaus li, pos huab kawg li no thiab. Nyob li ntawm nej lub teb chaws tsis paub xyov kuv no tus no na. No yog tus me nyuam me me kuv hais tias tsis tau qua tsis tau heev ne, tus no tag kis tej sawv ntxov ces nws qua thiab na. Qua li plaub tsib suab tej thiab. Pob kawm tawm ntev no lawm thiab lauj, qaib kuj yog teev qaib kuj ho ntev los lawm thiab tab mas tsis tau nyaum tsis kam qua ne, yeej muaj cov laus laus ces ntshai ne. No qua kuv nyiam tag zog thiab na. Nej cov xib fwb qaib paub qaib dib tuaj thiab, pab kuv saib thiab seb tus no puas ntxim yuav dib tuaj thiab na. Tus no txawm kav taw, hom kav taw txho txho tshauv ne, tsis dub li tus laus, laus pas tab. No muaj ne, muaj ob sab, muaj nplai khi, nplai taw khi, tsis yog taw ne, tus no tsis muaj, tsis yog cov taw, no yog cov khi, khi nram cov dab taw no, peb nplai nram no, sab tom no kuj khi tib si thiab. Ces hlob los saib coj mus dib sim saib puas tuaj lauj. No xwb na, lwm hnub yog tias nws hawj nws qua lawm no ces kuv mam li rov qab thaij tso rau peb saib ne. Xin chào mọi người nhé, cảm ơn mọi người đã xem clip của mình. Và đến đây là clip của mình xin kết thúc tại đây nhé. Chào mọi người, tất cả những anh em đam mê như tôi đây. Xin chào và hẹn gặp lại trong clip sau.